Tosa Sha, a canal YouTube Cúna Cahir is in you. Tamé Féin, a torch fi Curiarracht Dhomhanda, ag úsáid Ceann na Bregan, is comoda, agus imáwarsa, is far, don, Tamé ag Lord a Carjaboon, Lego. Híomh na Curiarracht Dhomhanda faoi láthair, tá siad ag éirí daoine fís na eolais is éadsan ag toirt faoi na dúnán agsle. Nis, tá nás ag na dúnán sin fad, féin ag gur séas an is an seo, ach, seo an ceann a rudí na seo. An tam is sciobí go bhhétí túr Lego drin Ilena a thógáil na fiche bríce. Na rialacha, bei fiche bríce Lego, dá fa cahar ut comai le plata bon. Is staach tuisliha ag túr drin Ilena. Ní féidir ach lava wine úsáid tríd an iireacht fad. Ní féidir ach bríce a wine a láb seall ag an am. Ow! Cai an túr fadacht ina seasamh faoi 2 second héis an bríce dhearnach a bheith curtha Sin iad na rialacha a chomá tá mí réith an toirt faoi an bhfuil an clog ré. Tá clog ré a tathgad sa Micheál ag an 3, 2, hail. Ibrahim Micheál, tríochaní punca 2 second. Ní mé sásta. Ní mé sásta le iireacht Ibrahim, seo iireacht a dó a chuman a bhfuil an clog ré. Tá clog ré Micheál, a tathgad ag an 3, 2, hail. Boom! Tríocha seacht punca 6 second. What's féidir mé sásta? Níl tú sásta? Tá sé teachar glóir ba sult? Teachar glóir? Ceart glóir a chairte seo é Micheál dearnach tá mis ré ach a cománachas agus an clog an bhfuil sibh se ré. Tá muidir ré. 3, 2, hail. Tríocha héan punca héan. Tá mé éanta sásta le mé inis. Tá mé éanta sásta. Ceapan go bhfuil cuirt dún scrista agam. Where the carriage shot on Tom's for where Misha at Misha on Ma Isha na Curiarracht Dhomhanda Obrins he the Curiarracht Dhomhanda but the ship ag Irian what Kierna Ianu ta and towards her father file a Gershas and Isha shot Gujin Curiarracht Slán. Oh no! Fair enough.